fleuve. Depuis l'âge orageux des aurores premières, où tout un ciel pleuvait sur un monde naissant, suivi d'un infini cortège de rivières, au large, à plein chenal, en triomphe, il descend. Superbe, délivré des ténèbres sauvages et des enchantements des noirs esprits du mal, il proclame au nouveau soleil de ses rivages son noble nom de saint, son beau nom baptismal, reflétant les espoirs des races obstinées, dont les fils ont connu les pleurs des sombres jours. Le vieux fleuve, le fleuve aux vastes destinées, le Saint-Laurent poursuit son voyage en long cours. En vain le précipice irrite sa puissance. De l'abîme à l'abîme, il redouble ses bonds. Il passe. Tout le bruit de son effervescence, à la longue, s'apaise en des calmes profonds. De la plus humble côte au plus haut promontoire, d'amont jusqu'en aval, tout le long de ses bords, sans clocher, au matin, célèbre son histoire, et sans clocher, au soir, modulent leurs accords. Il passe. Que lui font les tribus qu'il absorbe? En serait-il plus beau, plus grand, plus glorieux? Il passe, et l'on verra se résoudre en son orbe l'émeraude et l'azur de la terre et des cieux. Mais voici que la mer Rose force l'entrée, de l'estuaire au roule un océan de flots. Devant le roi des eaux, la mer exaspérée recule et sa colère éclate en longs sanglots. Et le fleuve, le vieux fleuve, le fleuve immense, dont les souffles n'ont pas cessé d'être vivants, magnifique de calme et d'orgueil, recommence sa marche vers l'aurore et les soleils levants. Tel, par les champs dorés et par les vertes plaines, ce peuple qui déferle et déborde en tout lieu, et qui, sous tous les ciels, sent courir en ses veines le sang qui mit sa pourpre aux veines des aïeux. Illustre peuple issu de ces divines sources, qui ne pourront jamais décroître ni tarir. Il passe, à peine ému de ses lointaines courses, calme, tranquille, sûr de ne jamais mourir. L'érable au torse dur et fort ébrèche le fer qui l'assaille, et, malgré maintes et maintes entailles, résiste au plus grand coup du nord. L'hiver, dont le cours s'éternise, de givre et de neige à tisser le linceul de l'arbre glacé. L'érable est mort, hurle la bise. L'érable est mort, clame au soleil le chêne orgueilleux qui s'élance. L'érable prépare en silence le triomphe de son réveil. Sous le velours âpre des mousses, la blessure ancienne a guéri, et la sève d'un tronc meurtri éclate en glorieuses pousses. Des profondeurs d'un riche fond, l'arbre pousse. Il semble qu'il veuille magnifier de feuille en feuille le miracle d'un cœur fécond. Il n'a fallu qu'une heure chaude pour que soudain l'on vit fleurir sur les bourgeons, lents à s'ouvrir, la pourpre, l'or et l'émeraude. L'érable vit, chante en son vol tout le cœur des forêts en fête. L'érable, de la souche au fait,
frémit au chant du rossignol. Contre la bise et l'avalanche, le roi majestueux des bois a pris et reprendra 100 fois sa victorieuse revanche. L'érable symbolise bien la surnaturelle endurance de cette âpre race en France qui pousse en plein sol canadien. Robuste et féconde et nourrice, dont le flanc, tant de fois blessé, des rudes coups d'un fier passé, porte l'illustre cicatrice. Les vieux ormes, sous le feu qui les décime, tout tordus et tout penchés, les vieux ormes, tout en cime, dressent leurs troncs ébranchés. Leur fatidique murmure, écho des siècles éteints, de ramure en ramure, sont plus graves, plus lointains. L'effroi sacré qui les hante se répand sur le coteau. Un oiseau parfois y chante, mais il repart aussitôt. Il n'a pas le cœur à rire, le petit chanteur ailé. Peut-il accorder sa lyre en un lieu si désolé? Seul, dans l'horreur sylvestre, du bocage qui se tord, gémissent les voix qu'orchestrent les souffles errants de la mort. En vain le pâtre y profère ces mots qui, redits 3 fois, de la rouille mortifère, délivrent les nobles bois. Sous le vent qui les décime, là de geindre et de souffrir, les vieux ormes tout en cime, les vieux ormes vont mourir. Selon le rite champêtre que saint Mamère a prescrit, invoquons avec le prêtre, le Fils, le Père et l'Esprit. Et par les chants, 3 dimanches, portant haut la croix d'argent, allons lire sous les branches l'évangile de Saint Jean. Les cerises, à l'ombre du fruitier vermeil qui, sous le poids des fruits mûrs, penche, qu'il est bon manger sur la branche les grappes chaudes de soleil. Sur l'arbre qui les a produites, et dans leur chair à saturer de sucre le jus empourpré, c'est notre thé qui les a cuites. Si le riche terroir natal, la bonne terre fortunée, qui nous présente chaque année les prémices d'un tel régal, est-il mirabelle et pêche qui puisse nous rassasier, comme aux branches du cerisier nos juteuses cerises fraîches? Pourrions-nous trouver autre part, quoique l'étranger nous en dise, la savoureuse friandise de nos vieux fruitiers campagnards? En ce pays où tout abonde, la larve des noirs papillons ronge en ces glorieux haillons les rablières moribondes. Pour nous dédommager un peu d'une telle ruine agreste, sur le bien royal qui nous reste, brille toujours, soleil de Dieu. Dans tous les jardins de la plaine, au cœur de nos fruitiers caducs, fais couler la sève et les sucs, dont la terre natale est pleine, pour que le Seigneur, à son jour, nous donne à même ses richesses, une obole de ses largesses,
une goutte de son amour. La branche d'alisier chantant. Je l'ai tout à fait désapprise, la berceuse au rythme flottant, qu'effeuille, par les soirs de brise, la branche d'alisier chantant. Du rameau qu'un souffle balance, la miraculeuse chanson, au souvenir de mon enfance, a communiqué son frisson. La musique de l'air, sans rime, glisse en mon rêve, mais bien souvent, je cherche à noter ce qu'exprime le chant de la feuille et du vent. J'attends que la brise reprenne la note où tremble un doux passé, pour que mon cœur, malgré sa peine, un jour, une heure en soit bercé. Nul écho ne me le renvoie, la berceuse de l'autre jour, ni les collines de la joie, ni les collines de l'amour. La branche éolienne est morte, et les rythmes mystérieux que le vent soupire à ma porte gonflent le cœur, mouillent les yeux. Le poète en mélancolie pleure de n'être plus enfant, pour ouvrir ta chanson jolie aux branches d'alisier chantant. Claire fontaine. Claire fontaine au rossignol, un rossignol jamais lassé. N'es-tu pas le charmant symbole d'un cher passé, source de fraîches mélodies qui fait fleurir sous nos frimas ce rosier blanc de Normandie qui ne meurt pas? À ce bouton de rose blanche, l'hiver ne fut jamais fatal, non plus qu'aux chênes qui se penchent sur ton cristal. Ah, c'est une peine immortelle qui s'épanche en larmes d'amour dans la naïve ritournelle de l'ancien joueur. C'est un reflet des ciels de France aux fontaines que tu fais voir dans la limpide transparence de ton miroir. Le personnage des chants. C'est depuis toujours qu'elle essuie, averse, chalet tourbillon, le personnage des sillons, qu'un fil de tige à peine appuie contre le vent, contre la pluie. Dans le vaste espace de l'air, une flamme ensoleille-t-elle le nuage qui dégoûte-t-elle? La petite fleur d'azur clair s'adresse et reprend le même air. La verte tige printanière vers le soleil, vers le ciel bleu, comme pour rendre hommage à Dieu, ne veut pas être la dernière à hausser son brin de bannière. Ainsi, le corps de la lignée se dresse et s'anime au contact du terroir. Il résiste intact contre la rafale obstinée d'une sévère destinée. L'humble habitant de l'avenir, par quel miracle et quel mystère, et par quel charme de la terre voudrait-il, pourrait-il tenir
la bannière du souvenir. Le rossignol reste dans le bois solitaire, loin de tous les oiseaux jaloux. Tout ce qui soupire est trop doux, trop beau, trop divin par la terre, où les soupirs doivent se taire. Ah, tu chanterais à mourir, le cœur gonflé, la gorge pleine, de tous les sanglots de ta peine. Tout le mal qui te fait souffrir, pourrait-il jamais attendrir? Chante au ciel d'avril qui te grise, l'amour qui cherche notre amour. Chante à plein cœur, le noir vautour ne pourra ravir à la brise la chanson qu'il n'a pas comprise. Reste caché dans le bois noir où, de feuille en feuille, un murmure glisse à peine sous la ramure, pour qu'on devine sans le voir le plus divin chantre du soir. Le pinson des guérets. Sa turlure et le thème, tant de fois rossignolé. Sème, summer, sème blé, sème, summer, sème, sème. Sème et sème à cœur de jour. Sème en chaud, sème en friche, le blé de la blonde miche que brunit le sol du four. Sème, c'est la bonne lune. C'est Marc qui a béni le grain, qui doit rendre en bon terrain 30 mesures pour une. L'érogation de mai, le soleil tiède et la pluie, de la glèbe réjouie, ont rouvert le sein fermé. Fais le geste de l'ancêtre, sème le bon blé pesant, le froment d'or tout luisant, et semant croix pour le prêtre. Et tout le long du sillon, l'homme règle son allure, sur l'allègre turlure, sur un tri d'oisillon. Ainsi, comme en vieille France, dans le mois du rossignol, chez nous, des semeurs du sol, le grand travail recommence. Au temps des sommeils, d'une race musicienne et poète sans le savoir, étonné de nous émouvoir, l'habitant, l'homme du terroir, chante à la façon canadienne. Il chantonne comme l'aïeul, et son pittoresque ramage allège un peu le labourage, et fait que le plus dur ouvrage marche et marche presque tout seul. Ô cantilène des sommeils, que la voix traîne au ras du sol, en ces jours où, de vol en vol, chez nous, le premier rossignol chante l'avril dans les broussailles. Chanson qui n'est prose ni vers, qu'on module sans qu'on y pense, et que rythme en rude cadence la herse qui zigzague et danse sur les mottes des gazons verts. Chanson qui réjouit la plaine
et dans le vaste espace bleu, recueille et porte jusqu'à Dieu la gloire de l'homme de peu, la gaieté de l'homme de peine. Et lorsque du dernier sillon la glèbe fumante, arrosée de tant de sueur écrasée, s'épanche comme une rosée les trois œuvées du carillon. Voici qu'il se fait sur la terre un tel silence harmonieux que l'on croit dans l'air radieux ouïr, invisible à nos yeux, le vol de l'ange du mystère. La Vierge écoute. Dieu bénit et promet une récompense au labeur, à l'effort immense qui recommence et recommence et jamais, jamais ne finit. Le goglu. Tandis que le moineau goulu s'abrite et couve à l'aventure, tu dans les fleurs et la verdure que niche et couve le goglu. Tu dans l'herbe où la marguerite, autres fleurs roses et blancs s'unit, que l'on découvrira le nid du voluptueux sybarite. De l'aube au soir, il fait le cours, et vole à sa pays, que l'agreste fleur des foins grises de tous les filtres de l'amour. Et quand de son alcôve fraîche, vers l'azur et vers la clarté, ivre des parfums de l'été, il s'élance comme une flèche, rien n'imite le timbre clair des cris d'orgueil et d'allégresse que, dans son indicible ivresse, son cœur éparpille dans l'air. Ah, c'est mon enfance éveillée, clair chanteur des prés que j'entends, dans les sons de flûte éclatants, de ta radieuse envolée. L'aveu du sommeur. Lorsque mes terres assoiffées brûlent sous un soleil de feu, au lieu de m'adresser aux fées, à Sainte-Anne je fais un vœu. À Sainte-Anne je fais promesse d'aller, sitôt que je pourrai, à pied, payer une grand-messe que chantera notre curé. Le jour où la messe promise à l'église nous fit courir, des nuages de vapeur grise, on vit tout le ciel se couvrir. Une averse à l'heure bénie, où sonne l'élévation, je prie à tomber, infinie, céleste bénédiction. Et le soir, dans le bruit des gouttes, que les guérets, presque brûlés, à pleine pièce, boivaient toutes, j'ai cru ouïr pousser mes blés. La perdrix, au ras de terre, dans la nuit, des sapinières de savane, le mâle amoureux se pavane et tambourine à petit bruit. La femelle écoute, tressaille, et, comme une plume, l'amour l'emporte vers le troubadour qui recoule dans la broussaille. Tel un coq gonfle tous les mailles et tout l'or de sa collerette,
Le mâle, dressant son aigrette, roule sa queue en éventail. Mais voici qu'un coup de tonnerre sous les arbres vient d'éclater, faisant, au loin, répercuter les échos du bois centenaire. Et, frappée au cœur en son vol, elle close les perdrix blanches, dégringolant de branche en branche, tombe mourante sur le sol. L'hiver du rossignol. Sur les toits, la grêle crépite. Il neige, il pleut en même temps. Première larme du printemps. Dernier pleur de l'hiver en fuite. Parmi les longs cris qu'en son vol, la première corneille jette, j'entends une note inquiète. Est-ce la voix du rossignol? D'où vient cette roulade ailée dont la bise coupe le fil? Ce doux chanteur, pourquoi vient-il affronter cette giboulée? Est-ce le trémulant sifflet, les fifres aigus de la linotte? Est-ce la double ou triple note du beuvrail ou du roi de lait? Il neige, il pleut, il grêle, il vente. Mais soudain, voici le soleil d'un temps sans pareil. Chante, chante, rossignol, chante. Il neige, il vente, il grêle, il pleut. Chante. C'est l'air que rossignol ton cœur, ton joli cœur qui vole, qui d'un ciel gris fait un ciel bleu. Que ta musique, en fine perle, change ce brouillard éclatant. Ah, pourrait-il en faire autant, le tri aigu de tous les merles? Il pleut, il neige, c'est en vain que le merle siffle à tue-tête. Pour que tout l'azur soit en fête, chante, chante, chanteur divin. Chante sur la plus haute branche, comme l'oiseau de la chanson. Chante sous le dernier frisson de la dernière neige blanche. La pleine gorge fait vibrer, rossignoler ta fine lyre. Ô toi dont le cœur est à rire, pour les cœurs qui sont à pleurer. La mort des roses. Juin va mourir, et comme une neige, des branches qu'il vit fleurir, tombent les roses blanches. Les tendres fleurs tremblantes, à la moindre touche des vents frôleurs, s'ouvraient comme une fraîche bouche. Le premier feu de la soleillée assassine d'un ciel trouble fait frémir feuilles et racines. Un seul soleil aux pâles roses dont se pâme le cœur vermeil, d'un seul baiser fit rendre l'âme. Et sur le seuil où les corolles gisent toutes, l'aurore en deuil épand des pleurs, goutte à goutte.
crépuscule rustique. La profondeur du ciel occidental s'éteint d'un jaune paille mûr et feuillage rouillé. Et tant que la lueur claire n'est pas éteinte, le regard qui se lève est tout émerveillé. Les nuances d'or clair semblent toutes nouvelles. Le champ céleste ondule et se creuse en sillon, comme un chaume où reluit le safran des javelles, qu'une brise éparpille et roule en gerbillon. Chargé des meules d'ambre, où lui, par intervalles, le reflet des rayons amortis du soleil, le nuage, d'espace en espace, dévale, traîne, s'enfonce, plonge à l'horizon vermeil. Mais l'ombre, lentement, traverse la campagne et glisse à vol léger au fond des plaines d'or. Septembre, glorieux, derrière la montagne, a roulé, pour la nuit, le char de Messidor. Rose d'automne. Aux branches que l'air rouille et que le gel mordore, comme par un prodige inouï du soleil. Avec plus de longueur et plus de charme encore, les roses du parterre ouvrent leur cœur vermeil. Dans la corbeille d'or, où cueillit les dernières, les pétales de pourpre ont jonché le gazon. Mais voici que, soudain, les touffes printanières embaument les matins de l'arrière-saison. Les bosquets sont ravis, le ciel même s'étonne de voir sur le rosier qui ne veut pas mourir, malgré le vent, la pluie et le givre d'automne, les boutons, tout gonflés d'un sang rouge, fleurir. On ces fleurs que le soir mélancolique étale, c'est l'âme des printemps fanés qui, pour un jour, remonte et de corolle en corolle s'exhale, comme soupir de rêve et sourire d'amour. Tardive floraison du jardin qui décline, vous avez la douceur exquise et le parfum des anciens souvenirs, si doux, malgré l'épine, de l'illusion morte et du bonheur défunt. Fin de jour. Pourquoi donc, avec plus d'âme et plus de naïf amour, pour presque rien, je me pâme devant cette fin de jour? D'où vient, dans le grand silence, ce chant qui file au lointain, berce, ondule, se balance, revient, s'éloigne et s'éteint? Oh, c'est la douce complainte qu'une voix de femme dit, vieillère qu'une mère sainte chantait quand j'étais petit. Ce refrain, toujours sonore, si vieux, mais toujours exquis, comme il berce et berce encore le vieil enfant que je suis. Je sens qu'un bras me soulève, plus haut que monte ce chant, et m'emporte comme en rêve dans le ciel d'or du couchant. Et le rythme de cantique de ce Noël enchanté m'enveloppe de musique, de ciel et d'éternité.
montagne et la plaine. Quelle musique d'or et de bronze accompagne la prière que chante au lointain la montagne. Quels accords alternés, la colline et les champs modulent dans la pourpre et l'ombre des couchants. Le crépuscule est plein de grâce et de mystère, plein d'encens pour le ciel, plein d'amour pour la terre. Oh, c'est que la montagne, au voile blanc et bleu, carillonne en l'honneur de la mère de Dieu. C'est que, pour appuyer la montagne qui prie, l'Angélus de la plaine a salué Marie. Et telle est la douceur des ave glorieux, qui montent de la terre et qui tombent des cieux. Que l'œil verrait, du haut du ciel, l'Immaculée descendre, sans que l'âme en soit émerveillée.